ikumene nazongeza mushayitu ya kashatu kandi mwishike ngo program ko birnebe live and clear banyeta Paul nabaho da political surgeon ebero ni 14 byokweze kwa kashatu umwaka 2024 nena. Ladies and gentlemen, ugundo murundi twatiya mukaha mwebare munonga yo nemu kutahengaro kiri hariwe timano ukora kintu reka kibati itwe kitu no kugira ngo ubine cyo riyo no ukora twatiya mukugundo murundi ningira ngo last Wednesday boaz tumusijya mungori kintu cyakashitama mukande yakitwala according to plan as usual. We salute him nabo icyo mwebare munonga mukurikiye yo mirimo y'Imana mukora timanyibi wasibangaye abo kwa hari ibintu biro bikuru today one abakwikeza omuri hanga mbere ko nakitwara ninga Yesu Kristo base izo bambajyangu yonba Ash Wednesday batandika kisibo cyabo today ninjyangu ningira kutunga direction kuruga wa Amoni no stroto no wakumanya ibindi byo hukaki Jonani warsenia Jonani yarka no shote bitu munonga konka wer nasa ko ine hukanure kikache ninga tuine mukuru wa Kristayo ahabo obu sabadikoni ubwa sembabure deja kutugambira so Ash Wednesday ndera kumane den haruna Valentine so tingimanya abinyina habo burizo basiba bine cyo mutomo we ndishaba basiba baba yo mcyukusiba abanje kunu basibiro ombindi so whatever it is konka erizo banu komazo bagasibe nabo cyo iwe wasiba I don't know we chikuru kirungu twena turiya okubiri nturebe kugenda mu mesho one ngabutosha full house ngabutosha panelist bashiraha dineshonga nkayibiri nkuru number 1 nangwa ni 3 emwe tumahurire marungi as such number 1 no kugira ngo feri rumwe shongozi muyiya Adam atwire na batoringa uburemezi bwenko muntu yabarwire amoneja kutugambira ka history kacya mwana ogu akabeshongura ikishongoro cy'amana munonga toka kwa barabara besijana ingia 2011 kishongore kikakwata ninyara ngo besije cya ekindu ka trademark ya besije mu campaigns and kikakirunda n'abantu munonga people could dance to the tunes orengo abantu riyare ba feeling ekintu ekyo so Adam abanyango abaye umuntu w'amani mu campaigns no byafayo bya besije so I want to say ngo FDC na besije ngo muntu besije afero myanwe FDC afero umuhagize kwara abakire anyway ibingi bintu bigamo ngo FDC terabasize kumushashura kiyagikorere omukora abro mu kumufaho no kumanya uko akushasha no kumbera ngo kuyagiberire konke ibyo ningira ngo politics nkozosere gagatara mazima we shall get it from FDC then ikindi kitwine one kiri omuri dokoro ningira ngo ahitugambira de mugenzi Sirio Gwar omuhara laikire okuija kutekinga up entebejo abo kwa no shotu mu bakfronting ebintu yokusikirana byose reho rukufa tabana zaho na romuhara kinkija kutugarira kuriya omu league yegitandikire ya muhozkeni rugaba na ye yakoze press conference ijo omugenyi mukuru ahiyabera ari national vice chairperson wa Eastern Uganda abo kibina cya NRM honorable captain flight captain retired Mike Mukora nabo icyo ntuje kureba exactly ikintu cy'abana kushanka baku culture mu Uganda iyo mwana kushanwa kubasagumzamo iwakomaho umwana ukashanwa kubasagumzamo. Our grand question tonight is no hoyo no butebekana wa Uganda after President Museveni kan muntu asa kutunga stability after President Museveni no ha oyinecho no kubasa kwashoringa abanya Uganda ati namazo mahaze myaka 30 muri yo mikono y'umuntu umwe kunkano gwakorgaho Uganda ne jagumiri y'umutebekana no hoyinecho stability uri umine answer ye nicyo tukwetera papa no lismaje tapola bogundo murundi ta political surgeon akorga extreme end kabutosha no mwami Amon no munya FDC Katonga faction ako icyo nyibanye rafite amana munonga uko birebe kigumire kumanya FDC kitugambaho so ize Katonga man kandi nakiko mu rukiko rukuru orwa FDC kandi muri mba Rome na manyuru akimo munonga ko rapi yaringira ballot paper nagezo hona ku Rwanda ntebe zimwantebe zamani ezituru kumanya nabo cyamo n'umuntu utakuzana zana mu kordo za FDC kandi irakariyo mwen yogamo nabo chi FDC wa ine kwenda kubuza cyona FDC Amoniz our focal person kwa harbajuru nyuma mutabirigetse magondo churchman mushabe kanisa munonga kuka politics zinazagizo bwire
abo kwa ningira niyo mize yitwa Mutebero so Birgets Magondo na kirafutayira wa all the way from Sembabure konka niwe cya person wa goberera initiative hariya umursembabure rukurwa Madam Shatsi Musherre ningira ngo nibya byo kugeza ko umursembabure but also yes struggle na politics ya Sembabure payne itafari report politically restituted umursembabure atino mukono so mu Birgets Magondo irakariya bakumaga ariya bamigirwe irakariya bamigirwe umutajo kandi ndo kumugoko yabyura kubara kimureba nyato kumushadira kariya bakumugoko ashiwe kwaga smart no mugoko but ngamba umutajo nani irakariya banyigirwe I want to give him his word irakariya banyigirwe kandi no munyanupu kuru no muntu wamana munonga umunupu umuntu yaje atinde membo wa nupu cyonka nkimara yayo murkazo kimara batozeza kubana rwana zibazo tukwetega no kugera injiro tayito so mbamweta boss tumwesigiye wa Mongolia no munyamahura Sky TV no munyamahura Radio 5 Korea our greater family there so the 5 family nabo icyo boss ni yarga editor wa Radio 5 kandi na assistant manager no mukozi wo kumanya no mukozi wa shwamba yishengera Sky TV so oguno murundi pano nkweri yetu nko turaganire tityo kuri ya Radio 5 DJ Kanyami kintu wakinege wakubashyaho show y'igikurengo yabashikaho live and clear nabwo icyo aberneme ezaram shahiti yakashatu yani shabangu amune turamutiyeho kake deni utugambire Adamu go kwagenzere turebe webare munonga omtebekana sawa program abarebi n'abahurikiriza Sky TV na Radio 5 ngobo nabo abari heru obulinki yashobire ande kirungi abanyambara na heru yambarara mbakira kutufollowinga because hari umnywano wanje tukakira kuvuganiraho mu hoteli ntakumangu namanya amino nakira kutureba so one time tukatiriyo mu hoteli na arakunja tubakongere cyayi mushawe nyuceka nanyira ta atokuriya Sky TV watesage tinkanku ina YouTube so bona nimbatangira program ya bakunde nabe nabakundwa bakora ikekiro cyabo cya Valentine abashabi n'abakwikira zo muri Kristo nabo bakurikiye ekiro cyabo cya Ash Wednesday umuribiro niki waje guza because ahambere roho wakwatibira wasiburira ibire zona ni kurema so koza kuruga mwizi kwika kazomu Ash Wednesday niyo kazomu Valentine no basa kwendera ofwa going nka program kana bachachi kwetagwa ngoko wagamba that aside kache habyafayo bya Adam Murwana actually has been one of the potential abeshongozi omihanga actually joined Eagles production in 1998 Eagles bamstamira abo bya Uganda nambamanya kwisobi yafunde chance mu 2011 akatere cyeshongoro kikampromoting cause kwa kiro mu Eagles nkebe bitukuba turuhoma ya Waika TV Waika Radio kajya ngo iyo zombi yo menyuma hata abayero no bare TV tubakumanya oriyo mu production ni hata na wambuza nka producer wanyu tubakujya ki tubakuma ngana bamanya Paulo no bamanya Amo no bamanya Bill Gates so Adam akashombe mizindaro mu Eagles kwisobi ya 2011 akatera toka kwa barabara kandi yamtire aha map Adam has been a mnywani wa bingi was actually the original version ya toka kwa barabara na nywamu nikano akagamba njirumu aharare yambara we had known each other as colleagues as family members hakija at one time kurigire byagambiraho yafuna umuntu yayifire ngo muhagize nena go muntu yamuhereza yamweta umwanya gumwe mu Kampala mu hotel kwa kiro mu hotel yashanga ine pizza yakuri erinke yakuriya so ikisha zire pieces bishatu akakana bakarire kataro so mkazi yamweshengereza riya wa pizza hada moti yakifo so amuhereza yamuhereza ati you test if it is good utwaro family member bakorere yawo utwaro family members
so njya kwagira maka family as he says also kwagira maka family ya picking interest yari akapiza. So but all of a sudden kuyabira kuri yaka pizza ya isaro hagati ubwo mukaza kai nabana babira basitame nabo omukwiyimukire kuza kwata ya pizza eyabiresigireho mukazi yamutera uruhirungi rw'ekikazi hati pizza ya gisibasira speed ya tom bag. So kurwo wembera ya Adam ya bambi so kuyabirembi abu yabandize gamba nabo bam misleading actually omayo kurwarira Kampala babanza bazo muri ebi nebisha namanya bye no mara abantu abakunda kwera gusa ngo kusirimi yatiganzira barakayi no muzimu gwananka kumbere sirimu no namanya gwa ka ebintu nke. So ayito agire kuchimanyira kuza kumuhiho mu cyaro fact ni kuko prolongingiro ka life ke kachako hato bunu bo babira ngo what testing rate testing no butwa. So at one point no ya testing robutwa akashanga ainubutu. So atakachimango hati naza kubatoringa ki obutwa na timeline yawe base bana banyabo na munonga businessmen politicians enangwate no mchachi ningira nabone basakwa because hatine taro ikiriro munseje hane no mwigurubaye dana basakwa tariyo niko nichezo ngo kugera. So tuino kureba intambara yitu tuino kureba endiya yitu tuino kurokutwatura akwembera nimbi eze kutuma ubundo muntu yakureba kanyiga nubu yakubira tanyije ombyaro ko itukurgo mbyaro ko ne hatu wa bakakungira mu kazamito mazarubinda abantu no batera bushabanta amahembe kwibuza nkamahembe bowazi wa mure bati bino muteri no byakirwa. So that's how Adam's life has been finished off. The good or bad thing kugira ngo urwo rugambo rundo rukurataho because kacha kunafuna kuza kujo mu studio urufu rwa Adamu rwashashurwa. I mean rwena rwaba catered for by colleagues and politicians to the tune nkuba amarakiri yaringa bari expenses na family bagikwatira yamayago gakwa miliyoni 3.8. Yes, 3 million nemitwaro 8. Okay. I mean ofruwire expenses zabari zona ziwire ha yashaziho na family yafuna n'intandikiro ya miliyoni 3.8 zitageze zibashango wabo mu cyaro izarga on politicians banywani be kwiyongero kandi tcyakomara izuba because abinji ba ahita kubugana ntegagaraka twekora mu murumo because Adam Murwana abira munyono wabi and was another free guy okushanga anaka street you take high five usong mena gratari mejo pride yachi yabeshongoza abantu babara muno. All right, thank you. Bowazi Ramutse abakureba Sky then why is it did you know anything Adam? Over Paul bomuchogo amoni jenani na bills njani we naribo umuntu wa kabiri nakushemerwa ubumenyi kuri GoTv. I think akora ubumenyi wa Paul kuri kayisemba we Adam Murwana Paul taroho cyangwa kinkumanyo kurenga kumanya ngo mwishongozi akaba creative yagira cyeshomoro cyabe kinewe musindo hatemba cyita vibe kachiga abantu kachita abantu bakitera umutawuni bese cyo bakaine slogan ngo kigwariro kandi shoti kintu ngizako kachi no musinde cyeshongozi. So to that extent Adam Murwana akakora gicishongora akakitera cyamani ahabo bembenda kindi. Yes, tinga nibiga bwanye betegereze kujya ngo akakoraje kuja unimpagera ngo kandi toka kwa barabara ngo akashye kunga cyeshongoro ahabo akoze yabara cyeshongoro kikaragaye but okwafire nemboze zibiriho one bese gende binajyangwa abantu bakamugambaho toramu ya mbere turagize rota muri raporo twinikizo cyo personalizing struggles intaro z'amahanga kucungura amahanga
kuzeterera abantu hati Adam mu Rwanda wagira ngo akahendekera Besigye ati Besigye bakariyo abo kuba Adam mu Rwanda uza kubona Besigye akabira umushamba mukuru yashomere yakozere yashwire yabira umugayiga and Besigye struggle y'abantu mu kiri yihanga so Adam mu Rwanda akakora contribution ke Besigye abena akora True. hata hari abantu abatije Besigye akarureme nondenda hata ubona barwara Besigye mwara baragurize nomanya ubworo bwine conversation zabo abantu babatakwe basombientazi ino kuba kuganira na nicyo shimye gwana ukora nko umuntu mugwabo yutegateka ngo bakikushashurire so to that extent abo imbere zo bworo kugira ngo umuntu nabo muri shunguza amara imyaka 10 n'izina konka yarwara atakubasa kweraguruza tumushango gwe abo ko ari bientasi no kwebiri konka twenda kugira ngo bona mazima bowazo buri bwamaziro wa Paul na mukore imyaka 10 arwara ayitwibanja ya miliyoni 1 ayo mwirwaro bati ubune ngora Paul bakamba mumushara na Paul akaine ebizubebye so to that extent tingwe na kugira ngo Besigye akayamba umuntu nataramuyambire konka tureke guma izintaro kuzeterera abantu akafera cyagoranyi akafera Museveni akafera government egi akanagigambera wabo hurira umuntu hono kuyabasi barende nagambera government habara na MP ya muziko kanu hakontribution abana bari mbabona okanu hakontribution yahendekire government egi okanu hakontribution ayihangariya nguribeje so maybe mu Rwanda tafira shemerwe government terahindukye nko kuyabena yenda konka kugira ngo bakushashura umuringo gwo mutano government uko itarahindukire na Besigye akaruzinga the same way okay mugama mpuzo mbusinyi sensu zumushati yagika yabarebwa na Paul nabona ata nabo ese yaragarisi arihe bita nebyaranga kuko mwambo wazi yagamba aranga muhumuzo musingi actually yonyine no kwikiriza kugira ngo urufu rw'umuntu turwinwe umuntu rwinwe rahanga hareba kugambe kugarza amarro misho aba bashahe boronde beta postmortem nangwa no wahindo mchitaka gwa hansi ngo baze kucebere cyamwita kandi ubucuruzi n'ubure ku bantu bakora amataje ugangatera toka kimanye konkebyo na n'ibindi kugenderwa biyaje konka urufu rw'umuntu wenda umukora kankembe ambo no mukazi nasaka yashyikirirwe ushanga kamuhire cyo kuri cyo muntu ahamunywano konka cyargaho kandi abo kuki cyabecura umwe kirigiraho urufurwe kikahangwaho ko kucyahangira uhungu hino bambaye so amusharaba atakwatana na witaka so cyo naba yahangirwe cyo hagira ngo ubu warabor kiri urugumire Petero kandi ubu wararebye Yesu taro mparanere ko beri yakonka no bo wakoze urweco na destiny nabwo nicyo kigo ni gabra abahagize bangi otatino rukanga ai no rumita niwe no rukwita na hangi no wahangira ngo yitwa umwambo wazi tanacyo mutengera kunka nango no kubota murahwira nasinda kugwera hakujugunyura habo kubacikangwa ngo yitwa obo mugambireho obo tamugambireho nateko kwita nako byarahanga tubigira mwena abeka yo mushijo yitwa rufurwe ni wo wasigaraho uhamize enkoni ni umanye ngo hino rwawo cyo kweba tino mimi wabiyeri yabemeriye n'abashitami nawo rwerukaka rwaho akonikije akazahabo kwiga aba kutukanga kanga benyuma ninga bari mu struggle hari abatarukikaho cyane n'abatakugikaho nabari yabera na mushanju hari aburahanga yayambikize kandi hari abatararebere mashemerwa gwabo konka abandi bakagumza muri bagenda mbe nimba manyisima aba barabara mutakaro gwo muhanda ubwo yagenda kunko kushemerwa ko tutamushanjura mwigura yatubuza hatayira abasijere mukeyongerayo ntuza kwiyongera kureka tumushabire nkebe tubantugamba ngo hanga muramire n'ikisa bamuyogwe muri umusingi abari kutureba turebe tumbe kiyanganye bi Adam ni mawana mekesho ukaba utakwishuka mu utakwata kinga face akesho so young man is no more mwena re mu yunga bakuru barafu mwazayo ingeli abitari byanyu
actually abakutureba nimba namwe mwizina kamwite Yesu Kristo n'abaturikiza Radio 5 nashimira bagenzi banjye abinye mu studio baraza Mame Mongolia nambe ni kureba nimba ni following down. Thank you. So nabaretere namutsuko byasemba buri tuzakira Adamu ekeshomoro cye kikakwata kati nakuwa campaign koshanga no ahe nari munakeshongora just kshemeru vibe boazi agamba toka kwa barabara kunganyiro wakeshongera nganta kumanya until today we are gomunsi so ungejesho ngoro ngani chimanya Nakutia mwenye ya rugumunsi ya mwenye bwa muziki. So really na chimanya today kwa gomunsi konga I know the song. It can't keshongora kamyozo wanje obiyafa atashyikireho munsi nsubize eyabe natekateka eyategereza besije nagamba mujya kumuraba nga crossing y'Amasaka sitarageze gutwambeba ya Fabesi yes but also nyenaga kayansho ya Boazi eyo kugeza aho kutra kintu cyo kugira ngo tubaramufireho kimara amani. When should people come in? Niwe owateire kyeshongore kya promoting ekya kwatsira kati hawenje nondunda sente naheza kufa niyo nshato nemtwaro kinana zikorora furwafu hawenje numundu ndanda sente zo kunzika na roire numundero so ndiyari abantu ndiyari abembeza abitkugira mu kitera ho mbere ndiyari ko kwijo magaragayi ukarwaro kazakitanda ukamushaka mutwaro 50 akakwetseza bakakushemeza akakwetseza oshitanika no to mtu hansi miliyoni 10 yashanduke tentsi ndiyari bashemereye kwija so echo nacho tukirebe tubashemereye kutufa konka abantu nabone bakirakirana umuhereza bwabo Paulo ashaka kubaza kunyanisa na kiri oina attachment yo mwine humunonga umunkora yanyu yemirimo so everyone expects uri mnatekateka nkagire cyamani cyakubaho umuntu wakubanze kuba tashamire kubura mata kandi tushemere ko muri ayizo bari urufu buri wabo ruri kuno no muyitinda hana za speech na za case za miliyoni 5 so nyirango nabo ikintu ecyo tikirebe abebembeza aba turi kutera hembiri bagira ubwejo mbona ko turi kubetenga munonga baje kutegereza twafa bakabona kureta sente nyingi tukuza kuriwa na benganda bateyina kakwate okay. Anyway, Sky TV irakanya abantu 38 izaraba omushayitu yakashatu program y'imagendo kubiri twatakwasa kurtya Adam Amesho abukombi obutegeki itafari 211 mu opposition ogumanekesho nguru kikabe kindi kikakore cyawo twita mobilization indeed no abataro FDC akaba forced kushanga nakesho ngora wenga ninga at least nagira atikigere so tataka kurtya Amesho ranga mu muzege mwana mtoko ugiyana cheza okutaye mkono kugira iki yakora konkala ifeka kabashoti abo endo arayone yakwijo mu first of all byamagara amarwaro nshabangu tugire byamagara kwasa kugira iki byasorovinga abantu mundarike kuwara gashitiyo kufana endwara ya muntu mutakujimanya ningi byamagara tukatsa kuhanganga hari because ari endwara zo mu Uganda zibatafukibera no mu Uganda ngo ba detecting niyango igembera abyamagara tu improving now anonsero tudokoro FDC mucwire mu kugira ngo usisi yogwara umuhara musige amazima gari muri icyo kintu gamanyire kureka producer tuyamse turebe twazo twaro mu FDC turebe stakagira hano
The coordinators and members, wherever you are, we will require your support in different ways, financial and physical. Your president is going to be on the ground, and we are not going to live in hotels, we are going to live under tents. This in itself underlines the seriousness of this campaign, where a mother figure, a nationalist, is going to be replaced by another nationalist. Yeah. He is going to hand over. Can you please report to the rostrum? I'm reporting to the chieftains. Item on my agenda is going to the EC. We are going to unveil the candidate to the world. You all. One Uganda. One people. One people. One Uganda. Rosemary, I'll watch Dr. Oye. Oye. Now, Amon. Noboro kuita itama. FDC hari. Think bareba. Tutakagira na content. FDC inkure hariya torho tinga kure ibintu byo to one people. Dr. Kizabesige is nowhere to be seen. Elias Rukwago is nowhere to be seen. Semu Uganda is nowhere to be seen. Nunda ndeba ho najana ngo. Iki kintu muchurumu naratu muchurumu. Is it an FDC business? Ninga tugakira cyo tukitebe muko kumwetemere. Wabare munonga moderator abakoreta ekibuzo kirungi beno reba abanyankore binefumu ngo ko mutegure niko baguteka so washangwe no mutegure haranka ka power tokatega box card arega base byo nkone cyakira necessary because je mufumu no mutuye kugwaguzira bakugwagura one abaturikize n'abakuturebana mucumanya mwembere twiro n'ingembere roho ermo Elium Bohan, because I'm one person akwakanisa succession kandi ntakujihakanisa omusaidi ya Bowazi erene chiko wanje nkadi supporting because umkoa values is na principles FDC akarmu democracy are the king. Estinyanjiro mutamu za democracy na sakushanga haza mu consensus, but the consensus should have happened ninge bishemeko yabire eridokoro etari na jana nkundi kutari nyo kureba baka nanka ogogo toterebuka chikonyogo amri atakwe karakasa abo nuko bakwe karakasa nabija last day ya karuru. So meaning ngakusoma kataboka no baketa people first haturiyo mu studio ndazaja mutukoleke twikirizana tutukole twamara kutiya muje tujengo we have made it or we have done it. So ejembere turi mu politics zebyibiro ya succession should be condemned with the utmost I mean chimwe kujikondemninga no kuwekawo because dokoro hari abantu tinyangire no basakwa ku supporting amara wa Cecilia but let the people of dokoro bo benyine besharem so etari kaunduka kubyedrisa iyo mushikuruga kurugariya na banagoro bankaya kija kazana jana ngumbi mukamani veiling amuntu ine kibina kandi kibina kijino vuraza bafutaho candidate abantu ba dokoro ninga wonka Dr. Rosemary omunya FDC ayoreka interest so ko izire pate gumena jana nkumbi ngo tachwera mabadoko. You see, one time tukatukoronda karuka tukatukoronda tukuzomukaruka iyara electorates ba iyara ni members ba parliament
parties nizisitama seke sharamu ninga neke sharamu neko wa sharamu na muntu mutezi wa rwampara na komar rwampara zo muneka tera karuru utumise mu parliament ushanga umuntu mwine members ba parliament 5 na musanzu ninga nkaga ninga 3 ushanga ino bururu bubiri ninga kamwe. So when I benchmark to UPC odo ya Jonathan odo ya odo mani anyati ito UPC electorates first ni members wa parliament and members wa parliament kuba kugenda bona bagenda ho ramp samle bine kigambe ki tuhagire Paul and it's because the democratic principles but people have underestimated them. So are you challenges Paul nasa kwa manager mulungi as an example kuko yari gumuskai 5 mutabe ntarabe manager mulungi ningo marango abe manager mulungi. Why can't you uplift bowazo wa mongori yopulare deputy we akakora umurimo keyongero misho because omu election zone turabire mbaye kanka kwibira karanga wa nanko wa ogo aliyonku ya na Michael Chiro kuya afire bari tumhara omariki yakozera mu parliament kakuyo kwe picha nkaga bazigaza ko bakutugamba ati tuargayi ura tuargayi tuazana nkaro baga south eje yakendu chamusi kuya rujiro mu parliament bari tumhara Suzanne ebi yakozere bikatuma kenu chamusi yagaruko mu karuka kajasi kakamulema. So tina by election actually eitwatire yo mwana bona batire yo. Take an example being the latest being ya Orange nda member abanya Uganda batugambira baturikiriza ya ino wawure mutabana wa Orange nangwa nkafro ya parliament unity ya PS because we don't spot talents at times ntugenda mu Kigali ecyo kikucyo kubagambira mutembe ya no tembe kutokota ikigare cyo kirgankaye kirgero guru nari kirgomba ata abantu bo bashara muri yari mwazarufu warandira ito family nza kutesa tutamena family urura family tiyo structure zitibina no tukamama zima Paul waza kutuita notewa kuiteza na manager akore fry manager yesi natura kutureba kukata katuita ni kunyuti nyenda bire nyenda jonani nyenda bawazi nyenda amon ndene akakora fry. So na political parties nizikora omu systems konka abo kugira ngo abinji begire nkora eriho niyo bari yo adapting. You see our problem in Africans, we normally copy and paste. Our deculturalization rate and acculturalization rate is higher than the normal one. Boss Korea azwareta ina ikanjwa kunko manya kumango wara kumangu ombiri ngubasa kuzinka yisibe ubaruke ninga bananka bure kwa yazware koti na nikanjwa iwo bure kwemanya because in fact necho kushwazana kushangiti linanki FDC chikora copy and paste ya NRM chebire ko babare muno. Okay. B ekiri dokoro ntukira kukire nahandi n'ikintu cye kiri yo mbantu kunda kugira ngo ho umuntu yaraga wafamira kuratiho ninga no hutrate morku tutiwiwi yashugwe point afira ubwo futandikiro wanyu yubayido nogamba na morozoro tandikira mahogora bakana umuntu bendera FDC bakahumuze bendera bakahumuze bendera byafaye bendera yazo mukashonda abazo muparane so ibo ngabahumuze hebene FDC yajyanga n'abahera yo gukora copy and paste hard photo ya NRM konka yarga kutugambira Susan nakabuki mara ryamuze. Yes. No na murumuna wa be ya birime ngwa ko masimbi no mwijiko umucyarambi do afi abo bakabaho no shote nare mutakatandike na succession igi abar kufa aba yaba yo parliament no mara waho go wa rakai
umuhara wa Nantongo umukazi akafa n'umuhara yazayo so ko ari copy and paste no shote naremwe kagikopa mu FDC abo bakabona mu FDC kintu cyameze no wa CP nakawucha kariyo wa position either way position cyo cyaya kagikopa mu position so nimpagira no munanenga no mara Cecily no Dr. Rosemary no mara nimpagira mara Cecilia kwetsimba ikizo tugenda twata politics to stamp feelings ninga yacandikire mu mara Cecilia abo kubanye na yafa tene kwetsimba kware no kubasa bar kureba beki bina bakureba ngo batahogu because Cecilia fira abantu ntibakimukunda abaira y'umukozi possibility ya mara Cecilia kutyamura umwanya wo parliament a ticket ya FDC guri ahigura munonga ntwantu tete umukozi ni ngantu bantu ya manya politics is about numbers ahora hati byukuza ibutakagira cyo bukozi ni FDC nkwenda kuruzinga mwanya gwanje gunanye no parliament that is one ahora kunda ni ndeba ngo mwanya gwa Cecilia yagenda no hor kubasagara umwanya gwa nyo parliament no umuhara inesanyizo byone biri kumwikiriza kwetsimba aine sympathy vote yanyina aine sympathy vote yanyina ndakarebire naza gukora cyo parliament nimazande nagarkayo nimbanzande banagarkayo habo ku mwanya gwanje timkwenda kuguferwa nyonga political party hawenje bono yenanye wende to bari kuza kusinga abo kuba ni ndebo guga ogo mara Cecilia alaikire kutya kwirum kwetsimba akasinga omwanya ogo kandi yataro enare muneza kukikora hati nyochi tinyine buzubona ubundi kukirebamu abe bari kwatsa mu succession no otakagira kindi no banzo no reba no mwena tukoreshiana Ronaldo kwa razaro mwana ogiye mutakuzanda Real Madrid abo kuba ishaka na gizanda kwara kuba ogiye mutakuzanda mu club emwe abo kuba nishe no politics especially ya parliament is about winning an election njoro kureberana bareta batine cyo bari kumanya ukakwata tine cyangwa kumanyisa abo kuba inabantu mukambarantu baretwe nagama mazina abizira kandi abanigiriza so no afrago wagistamisa kati nkumanya so ukanomimamisha fraga so mwine records fraga jo fraga yastamire actually karabomatika iyo taza yukumbaza abo kwa tinde koreka ikigoro tuyambeho aho kubasa kuretera mawugora kwicereza ni twagira ngo tugite cyo mushiki umuhara okusikiri ishi akoze cyo kufiti ngum discussion ebiyembendere ebugazi yale yotabiza konga Paul okusikira umuntu kwetegereza nkaki okusikira umuntu tubakuterera karuru umuze ya democracy nuisha izina ryawe nubakutera karuru oba wasikira sho oba wasikira nyoko omwana nakurabaho aho kwahira basindura twari yes amesiteka katumira bigera hijwa ababizi mbuzi so wagira ngo kastahara hakaruru kuba gambire umwami aine sodoka gute ngo kasinge benera enaremu umushana guru kwaka konka utaka yesimba ahabo kuba mara kutesa nanda ko yesimba ntwenda zo mu parliament nako kakabari yakaruru kanjiri conversation ko yabiri amuko so no gumiza kutiro ko yanire nako kakabari yakaruru atereka kugambire you retire the flag
ati nyoti mwatara ati nyoti kabato ba NRM nyoti nkugambire kinagambire still in an election nyoti nkugambire kinagambire ahurira kasaba ukora nkugambire kinarebire kandi kinabire no NRM habaho butekerezana twine reconciliation committee umukibina gito moganiza party ahora it was crystal clear ito karura kitwa kakatari karurumanyi aboko ati no way kakatari karuru aboko barayinize itu za NRM nyo hati ngaina aterere nganyine habana ba mayiru abindu kumanyaje abomuka ababere batsi abakuri yitayituri ababere by the way ngo yitsimira kabarimo akajya mu kakwide yo karuru etwa biturijwa no mara omuri gombo makabarimo ariyo murayini yo mwana sodo natera nko wecyaro cyakengwe ekindu korgaho abindu kumanyira kimwe unakwira kagira ntiyo Paulo wakanyariyeru ntiyo iwe wakazo abindu kwemanyira konka tango doi na wiragira taba nabakengwe obuni manyogo tango doi wakampara tene cyari kumanyira kimwe so kali kakatari karu ahora so reconciliation committee kuyashtamire yareba evidence yone yawe very overwhelming ahora tubamushtamza kutware ibintu tukwenda kubigamba ambe tuganije kubagambira ahoko na bwana hata nikiza kumugarika ahoko nka uko kwenda tuze ahoko akaharimo nija kabagambira twarga hambe okay so bill otekateka so yani ntekateka ngomuntu kuzomuntebe omuntu kuzomuntebe ebirere mu munyabuzari ori kuza kucikirira abantu kandi bari kureba mu kubasa n'utinjine ho buzuwa maybe ka clarification kajata kagire wa Jonan you people atereka tukumetugire bitwaye yes whatever akwana na watu ngayoro kumunobora kungati wanda ivating okati me arebinta ebinkwicerezamu nebinta kwicerezamu burijo flag bearer zo kutubagira KFDC by inviting abo kwetsimba Rwampara nzo mukaruru amona ya form Jonana ya form na Bira ya form hata muta opportunity cost na weighing scale umunzani amona tuire Kampala amona stam na wabire bagira tinsi mutire nkai Kampala konka muri nkai aha grounding tindi ntasi because obwiro bwingi okwaniveiringa candidates omu mahurire tubayaniveiringa ejo process yawiro konkati ekitabireho because n'ebigambo byapowa waleka agire kuziika nza kutesa na family kwera ayikirize endebe garka FDC ekutesa na family not the chapter no hapana Junani imuro shoto nupo na ngomu kachisoro vingaka mukutegeza n'umuntu hafi baba wewe shoti baba yatabanye heja mkuru heja music kuru yora yeti jokes aside Junani icya family kuzomkaruru nyinga umuntu kufa abatsigarirwa bakatekateka ngo kusikyashimye ku family iki kintu tikishokera guru ombakuchomu tikitahaso mafutera karuru tikine karicha erumunonga mu sympathy ngo politics nzija bwanyima ntubanzo buntu then politics zikurata so icyo buntu ya hatu ntusasha aharfu out yagira kwende tiyanto yagira family nde eze so okumutusti beka imu munupuru kireba muto iyi kushitama kuri yakamucyo muri mutembere tarokor kubara kuchisimber guru koza hato wale tamizo ngo atomishuga bwaza ngaranywe without one goya yana ndekindi kintu konkati wenyineka watutayise ichwa mutomisho na mizi hata cyo kuta cyo turku wareba wazo musugo umuntu kashangana hamere bicori umanyengu nibyo yabyiri hino mutego nyamwana tegereza bose nibibo bururu opposition hataka tubarakibi
because owakitengenekire murekere maze nk'akantu kanyu nuje kagaruka hati owakitengenekire ayine cyayorekerire because naye araho mbiri ntoba haragaho Adam umwana we reka tumuhereze favor tuburwe no kugira tubagire umugenyi nabayine rukundo yo mugenyi haro kubana nakurira mugenyi nimba nimanyangu hari henteka teke kugira ngo nanye naragaho mu ntebe nyine hariho favor yunazire nchokure rero abamo kushutu byatura batandika kufutandika bigomba bico konka ejo culture ekareto wa giresire ari kuteka tekereke because favor tekuje kugwa wa Paulo honga favor tekuje kukomo woranya honga konka ninye nagibyiremo konka nyine kigenderwa cyanje ko nayi mangu nyine muheru mwende kantaragazi nzomba amonde tekitenseki emyaka etari ya hati ekitenseki hinoro kireto mukayanje abo kubuku byabire birukare na kare nukwebero so aha kintu echo n'ikintu kibi munonga kushanga umuntu ekiturikishe kitakamezere haryo nayayana ndakuze umuntu cyo munyankore toka ibintu cyurura ngo kucyurura batubanya kashi abo implement azabo kureba yobona kuvunana nyoyo so actually ndakateka na human beings kandi discussing at level yitu y'abanyankore hari kinkura nkora cyane fitting my understanding umwana wo mushinkoko baryo akaruruka baryo bazikanyina aryo natera poko haturiyo turuboho buntu shoma abantu bazafutandika kushaba ngo abantu bafe bana rebisha ryo mu members bakutandika kubashaba rupfu because niwe mwe mukiretamo abitashime ko nikorwa nomo konkanyo ni manyangu eguru bakachiparaninga aha kwenda ngo ntebe yibashitamu but egumerye yabo nabo bargaho Paul emerezo mukona tinke twakoze redokoro so he not set for it for this ebi bintu tukureba biri nke kushwazana hinuru kumanya ati niyo diri yanje nyensya nanye to kamanya so tuteko kwikiriza Uganda eje twatukina abantu abatachitwa nshona habwe buri kwiteshon kugenda ne buri kugenda tuzakumya mizi ukusyogora tukundiri wakatinduraho ukatera akasona ninga kirga umuntu wazayitu umwafrika umuntu yamufu aho kwati kintu buragwa tukakufa ekimuriyo mutwe no kugira ngo kishe yatsaga masafu kibagana ninge gembagana niyizire eka transit igaza no politics kiri mu culture kiyo muri kabantu tinka basa kora gentebeji ya Sky TV ngo na Ferom TV omushija bari batugambe banavuga basi timanyire muherugwe ko nkama koraga banaze ku training agazingu yafu ejo kwaragumize makafa ejo basta kuza kugiraga habari ya hamurumo abana nabako bagane biri mu cyaro ejo basi regaro ko mu company hati cyabaho ntacetengire nkagwa mu ntebe yanyweje nimukiriza mu mutumbi abo wanje no bagane banasigomuka tinkuraga ntebeji nandi murumo ejo ntebe ne Sky TV tiyanje entebe ya dokoro tiyogofire abantu bakimanye kureka abantu ni diri zindi zibaru meze bakumpanya bakareta bareta rwanju rwatutamo so but why is the problem ninga nurebe kizubu cyona ende nimba saudia mu ikizubu cyarayi kuni utakure ikizubu iki kintu cyo kusikira ntebe politics za yafan tutehugu ukareba na party structures zija na president w'ikibero cya FDC ya endosinga muharanaka because yirafi obare power numanya umuntu gumwumbiri wa covid nyabushoza ari umushobozi w'amani obone wabenaga bo buhunga aza politicians babwe komaho ninyushko yona person umupuza uno haye komera buhunga wanyigira buhunga bw'umuntu umushobozi w'amani ati parties wadidasi abanyabwenge bamana bakenyiga buhunga bw'umushobozi umuntu yabo yete ana mwe bakabu so hariho parties ebigombe utegeko cyo kwenyiga aha candidate yenda kwebye kureberaho umugombora yeninzi bakamba ndacyama n'ugombora actually in this town council
hati hari umwemba muhitaro n'uturai hati no chairman wa district ya Isinjiro akataringa chairman wa movement wowe gomboro umurisinjiro romwe hati kubatiye butano kanso bakonda chairman wa gomboro hagira man agarwa ni salon tia tunge bendera ya movement hata mchenga chamana ya kanto chairman wa movement kabata butano kanso ni mbranda kwa me bamo nabo bagaba tine kandi to formative narataro aha gucenga cyaroni bamwakira kwaza hatuno bakande tuitumanyiwe so arona kari ko akari wa ina mweri izoba ariko ndembendera yaho inja karaka ndembendera ya FDC kandi ngo tukiragizire buzo sejezo akaguza muyasinga amone kangambe But there are clarification offer. Of course, I will have to clarify over that. According to the hariya ishazo marieta Shemanoth hakarumsha RDC wa mtoma kumwita Guma kandi bendera ya NRM bendera ya jitunga ya twarwa Dr. Ruda tumwesije Guma muchenga chamani bamwe bakabatine kandi bamukwange bendera Guma wabara RDC ngerizo au ya tena remoye kanchakari agana ya FDC oye kesho kuchaka toka kwa barabara bayenye gari kam bare ariwa Guma hako bakaba katine kandidate so hati dokoro amuri yati first of all birabuzire and kibe kiri master stroke gabe gari amagezi kwenye gari muhara wa Cecilio Gwara bara powerful abari umukozi abari eloquent so nga FDC wanu ndakwimuka ebe opportunity ngibimukiraho kureka ikizibu kinkwebuza no kumara party system yitera gumene ko because Cecilio Gwara yari FDC yafu president kandi chairman akamugamba ugiye kuko yamugambira akikiza bamuhereza ndayita state funeral atko kubera kandi to NRM koko bano kwisimana mara wa Cecilia o president yagambira renyenaje bakamana state funeral hata mana gabanga kuresiba ko defending candidate wa NRM magataho definitely no so what is your chance because muhara wa Cecilia tumanyisa nakoraga na government na president Museveni Yesu Kristo kajati na nabatakutu wanza nabona bitu so mara party system niza guma okwera akore mu Uganda biru yagira ngo ntwandi famu ntora asinga politics no bajamwiriza interest aggregation and interest articulation to get tekateko kunka tuchoke tukwe mwendo ntusinde ko muntu out of conviction ngo guno witu naza kwatitulating bya FDC agenda FDC agenda NRM on parliament ne niyo mukore ukwanje ninjira ngo hari ikizuba abo kuba Paulo hatkora abo huri ukaza kwesima mtano wawe ari mu university nari nakora mu National Forest Authority nakora ki yabira umushamukuru tiyanda kwesimba iwe niyo kubasa kwa MP oroba sadeni wafu hati wo mutumbi gwo gucuye umuntu umutabano wakaqualifying ari yari kono yasinga constituency yona kumanyo bwa MP omwishaza ka Paul kanwa babiri wo kubanza Jordan ka babiri wa kabiri biriza babiri wa kashatu kwera bere pate katwina ababari yo primary za pate abwencha bono ntabasagaho tukareta mutabano umugenzi ngo yaqualifying overnight hati obuma we abarwire kata abarwire nyongandi ahari hasuzo kuba MP that is a joke uko no kora research hati ukija kuri yari most competent ngo be MP bwanyima ya shokufa nyowe ata nchezana na babiruzi hako babiruzi bakatebekana saje bagira ngo umukuru kutesa cyo yahuma omuhara abena yega abena yitegura for the last 5 years akanda kuba MP you get so you cannot fault that woman na eba utakubasa kwa MP akacha iteguriye
ko hata byo kugira ngo umuntu abanza rero bahinze umuntu Toronto bahinze umuntu Somalia unanda kuba MP wana shiwe ka obatayenzire kwesimba hata umwe shuko yagumira. So going forward hariho kutugaya mu abantu twara for granted mu cyo n'iki turabahe icyeco because banavuza ngo abantu babutusha abantu babutusha babuze iki. Why do we choose a member of parliament? So lastly muhara wa Sisiri Gwa first of all amoni numuza kugumira abo kuba egebeye rigizo cyo kubanza kubuza kumwe mutungire spirit mu FDC ni ha FDC ragume yemeri because now discussion tina yimurite mwine candidate at least utwata kiganiro. So amuri yati yaza kumshe bendera ye naza kurabyeho na candidate yahirwa singe gatarmanige gatarmanige yongeraho nato atoro kwereka naza ku benefitingira umukavu overridingira sentiment naza kuba beneficiary wa budget crisis. It is intended, not crisis. So now ni reason bazibire kuzumukaruka dokoroki imunkaruka dokorumara. Okay, amuri yatabwire ayendosingire family where are you? I see. Ndakagira question yawe. Hariho ka clarification kacha kuna abanguzaga bangoziro bwa Boaz. Konkaya nyereka ngo una bangamba yawo na mandindidu was right yawo na. But there are Mbera I equally agree with the bill at one point. Politics is all about calculation. Mbere kuberho ntuzo mu karuru nka primaries biba independence bona bukuru mu parliament bayira abinji kabari abinji bakabari mu primaries kunka babiba so basigana n'ikinaga cyo kwesimba ka independence. So cases zibireze ezimunywano wanje ya pointing out is true. They were NRM cadres bazomusoma mbururu babiba kubi konkat one point bamanyangu issue yao because take an example chitina nubuna kwankomela arondi nchumugambe nubundi nakumira karuruke kuraba yari meya w'umundinzi nkanku mangusha yona nagaraka nkai wow but akaruka aroni ko mundinzi kakayamba FDC to penetrate Sinju. Polling station ina asibiro mukamugurukira mwamtu wa tumugurukiye akatwereka interest kwa kwenda kuiza because enough has been because I don't go kure actually uri kubugana. Our greeting is Omunyawod basebona abanyaho kutora n'abaturikiriza n'ikigambo cyo wagireho mu kikome because ebihome bini awards and our first appearance ya general na team bakaba tukomire media activists as media activists batirizo mu sky ameno mu Star Gardens batwara police. So we had known each other for some good time. Kunganga kutimanya from the bottom of my heart ngo crossinga ku rugome NRM etari kujya ngo habaho chance tararge. So at one time chance yabo bamwibira karuru kuba mwibira karuru twazisinjo tuwaka kumayaki yayi niko karuko kubanza bayo for information no mukarwa kanjiti nkarwanira kunga karoni ngatere kitoni and physical cyari kitoni cyebwa then the similar cases nezo waguma konkechirungi tukatura tuniyo candidate weak as it could be na uti mugambira ikireze shobeye one candidate wabere ari nshemanosi aka candidate previously kuba msingira karuru ya za Kampala ate benera munagisa mutata primary za of course listen forum for democratic listen power ine benera hati wabujumuyaho otatiro karuru ukajya bills no chikozerota. You see there are two things ezina gamba no ezina gamba there are 2-3 things omukaruru hari tweta consensus
mukasitama mukikirizana yukaura Felix akuzo mukoti kutabaza ngo twamwaka bendera enare mu kigikora mujyango no patronage eko mukikora no baleke hati no kugira ngo mwabwite ibintu bibiro muri kimwe one to discussing okukuratira ofiri no barayizamu other cases zitari zo kufa. But what I'm opposed to and what I will keep being opposed to na amwe kubami flag bearer wa Rwampara ninga ni member wa parliament wa Rwampara ntimara kufa God forbid hoje tatu mara wa amoni ataza na mukaruru atagira hiya araba waje direki ayebembera karo then question wabo kubuze yakatonga kutaza mukaruru we've been crystal clear what are directions zone zibiraho kutandikira yakayunga okaze ya soroti okaze ya bukimbiri okaze ya busongora okaze ya bukedia okaze wa oranya zona direction zibiro mad by violence bribery kwikana kwata candidate kwasiro bukadebo bishata kabiretera EC omisho ga chairman wa EC akaguma kumuleba ali handcuffed ati ne cyakushobora because no mutwe tukuzo mu bururu natuza omukesha ameze takaruru katari karuru so we are still sounding a clear statement akaruru ko konkanga karuru can't remove a dictator. But mukija mu you see there are two things ezoba mahuru mnukorankana oba intention baba kusinga kubasingire bo bakoraki anyway we the cat kumureo kache producer mpenda chikisha tuzoka za break. Sky TV irakari abantu. Skylight Hotel erestora uhereza bwo murembo muri Mbarara City ahi barukwereza breakfast ngakatogo omelette Rolex shumbusha chapati chai yamate eyo mukaru akatunda ko murembe nebindi bineyo na chamushanere kutandika shamu kagazi ihangwe nibateke nkoko embuzi echenyanja muchamo obushaza akaro ekitoche echozi emondi greens obutura eshwiga kandi echo kunywa nikigenderaho. Hey manya bino buraro burunji bwo murembe aha bei nunji kandi warara Skylight Hotel Mbarara City breakfast ne yabusha bine rooms eziri self contained DSTV security rije kandi parking ne yemarira bine bara yo murembe pool table sauna na steam bath hamwe na conference hall. Skylight Hotel neshangwa omuri Mbarara City wahingura kache aha Vision Empire orguto rwatora katete ijuka ngu nibo ba director ba Skylight Hotel rukunjiri ebirukiraho tera note mushanje mwenda 18 58 38 ninga note mushanje note mukaga 36 36 Sky TV yakuletera ekisya omuli burenge rwizoba oyine emikoro ya bulikika enkiko zona emikoro y'amashomero corporate companies hamwe n'ezindi nyamwingi nitukumanyisa ngo nitubasa kukwatira omukoro gwawe butunu aha Sky TV aha kasente kachemunonga kandi nitubasa kushanga buruhori iwe cyo ine kukora tuhikire aha office zitu aha Makrista Road hihi na Kabateri na primary school omururembo Mbarara ninga tuterere smwezi note mushanje 89 93 53 ashatu na mushanje. Hello mama. Mama joli. Mwana nge mbadde nkuswagwe ne tatawo. Mama linga ali mukatengo oli mukaba mama. Nje karufuba. Kopo. Mami sasiri mulidde. Kakati family eno yalele nso kubante so omuntu balina okuleka nti bamutwala bamukweke
naye ate mutwala omukweko omuntu oyo waliwo yabazuula n'abategeera. Kaakati omwana ono yajja ng'anoonya maama we mu famire eno. Famire nemutegeeza nti maama we ye Tabwesi lwansonga nti bamuzuula nti yali abbye ejjowelo. Awula omwana ono kyasigala kimulondola nti wendikula ndireka okuba nti nkola revenge eri famire eyo eyamiza maama wange omusu. Bakayita daterenen kootateekeddwa kuleka nti osubwa. Kaakati omwana ono afuna omulimu era n'ayingira bulungi nnyo mu famire eno. Mu famire yamutira maama we kyokka ate nga famire tesobola kuleka nti ejjukira nti oyo omwana yali omuto gwe wattira maama. Biggwerawa firimu yino ejjudde ebyama. Firimu erina obutemu erimu laavu kamala ejjudde enkwe. Tukuleetedde ekifiripayini kikino tukiraba okuva ku Monday paka olwokusatu ssaawa emu n'ekitundu ey'ekiro wano ku Sky TV. Bakayita daterenen. Sky TV iraka ly'abantu. Water, please. Can I play with Momo? No. Hey, can I play with Momo? Here's our merchant. Oh, very good. 7 mega? 20. Can I play with Momo? Unfortunately, no. Baby, let's go. When paying with MTN Momo comes with more benefits for everyone, it just doesn't make sense not to have it. Hello, I've come for rent. Can I pay with Momo? Yes, you can. Pay or shop with MTN Momo and get cashback every week. It's free of charge. Use the Momo app or dial *165*3#. Sky TV iraka ly'abantu. Ya Makilista Road majeta Sky TV iraka ly'abantu. Excuse me. Mwebale mnoga mukurikiye mukahumuro kandi zaba 23 zonke za mushayiti ya kana eshayiti ya muhero. Ebintu byose byango nzako kufunza ko kabyanga ushanga shonga zagumanikanya. Hayo unke kirungi ndo wandu to discussing mosho kusorovingira buriye korora na muri twatuganira ku mosho ebintu ira kuvugana kuno mu buriye tuyontoza week ago sande mwehwire munyagwe exactly twastia week emwe hati kwiha zitire patriotic league of Uganda obwero nshinga hariya naguru bagira ngo ubo bayikora mu ba rebranding ninga bayigarra busia umujyebyo tuyino umuntu utekateka ngo ayinese abitebero mu MK movement umutabiri gets magondo yafutugamira kibemba rokinga niki then tukabura speech ya Mike Mukura yakandi nagamba na jwekera MK muri Jodic kandi nagamba ka historical ku muntu amanu cyura cya NRM bingi bikagambwa ukatsa kuraho bike no turasinzire
cyabiri wakuba yaferirwe cyo ya Sky TV ne batulete live and career producer na lafu tereza ebyabe ndaguru kake 2 minutes are enough then twayombekera discussion y'ikireki producer tware mu turebe. Of 5 major challenges: poverty among the youth, mainly unemployment, youth unemployment. 3, service delivery. 4, corruption. And 5, effective management of government. That can be done by you, the generation that we are launching today. We have reduced the load from you. We have reduced, NRM has reduced the load from you. Yoweri Kaguta Museveni has done his part. It's now incumbent upon you, the young people, to take Uganda forward. Minister Frank Tumwebaze nawe wayetabo mu mukorogu yashobora kugena umuhozi akoreye ihangeri ibintu bingi byo mutano watyo nko kwehanangiriza abanya-Uganda ukukira minonge minyeto ukumuho bushagiki muri buri kimwe. Map in defense as an opposite force to challenge those who were attacking MK. And here you are. So those who were really, that's why I agree with him when he twisted and said, those who started the allegations about MK project, in a way, really launched him. Ba minister batari bamwe na bamwe abo n'abanyishengero nyamwinzi abayeta bo mu rukunganoru bahiga ko barukuza kwagira zeno muhozi umukarura ko mwaka ugwe 2026. No, they have done the best they could do for this country, but they have reached the peak. No, they haven't failed. You know what they call diminishing returns. When you are growing up, you reach a peak of your life and you can't do anything beyond that peak. Twazalibwa mu NRM ne tukulira mu NRM yetubumbye era naffe bwebe umulanga naffe tuyingirawo kati nze ndi generation mwozi. Now today we are very happy because MK movement has given birth to a new baby called Patriotic League of Uganda. Amakuraga gasha kwa Ronald Ngabirano aba Sky TV agenshonga muri Kampala. Eba Ronald Ngabirano kandi mwebe Sky TV. Ihu redi ni jangu mkareba kandi kutuza kusinzira today ukubuza ikibuzo Bill Gates Magondo abatawatandikire na MK movement ledandaka area bagatanga kweshongore ngambo MK kakeja mpora chikangwa then ikaba movement hatikeje kaba rebranded tukareba faces zindi zija zitandika ku taking up shape no urane kigambo kina kuri mukano kamayigo mukuru kimera kutwara nkakikuru. President Museveni has done his part. So Bill President Museveni akozorogwe urukiko rwashita Amerika President Museveni akozorogwe. So iki cyabekeroho ijo wakashatu niki. What is that? Icyaberekera biro mushanju kakuye kuloncinga pressure group kweta Patriotic PLU mujete rebranding konkanya wani ndeba mujete rebranding konkanya team kujitwara nka rebranding abo kuba ba players ababire bariho no batigiye bakora ki no batigiye baro ejo mutano ngo ebigambirwa hatu biragambirwa hawa MK wato atwine MK abo kuberiya yo no shoteka ko eriye kakorwa ha ekijane manywa birthdays konka Paulo no manyanyo we gatanka kare kwagira muhozi actually nebya MK bitakabiriho kare tugira nte to mwana ntwija no mwana konka nkagenda natera natamuka ka bridge agataho aho bigendero bintakoza kugambira first ninyenda tena bari yatukimanye ngo NRM kiriho kana President Museveni kiriho kana atyamuka kana za kwangura
PLU ekozirwe hariho ekitabo nibakyeta 48 laws of power ekya Robert Greene haza hariho amateeka n'ashatu agi President Museveni na munywani wanje Jeno MK actually nyoni mwita munywani wanje kunga wita kumanya ka munywani wanje agari mukuzanwisha heje itekana mbisha tore bakwita conceal your intentions niwo cya kunshobora umunyangore bike kigenderwa cyawe shere cyo cyezigara aha ari iteka rindiri ikomwe na mushanjo ndigira keep others in suspended terror, cultivate an air of unpredictability. Abandi abantu bareke kuko batakumenya kugenda mwisho barekene babanganise cyakora. Exactly. Iteka makumyana na rumwe ndigira avoid stepping into a great man's shoes. Kandi utakaza kugezageza ibigire byaho mu ngito z'umuntu muhango. Aha. Hata ono Piero yizire. Piero yuko yizire yantinusa. Abo kubande bireki bina cyane cyane nari mu kintu kwagira kiriyo ni kigenda. Tine scenario zibe Paul zindi kwenda kwereza. Ito nkomwe nari muto na President Museveni atyamuki. Because General MK akiri ame serving officer. Akiri umbaye. Taka stepping aside. Piero yu General Mosco kumureba byone bigambo bibeni bigambwa. Nibyoreka ngo NRM efairingire. Ko kugendera tweets. Okweze nanse. Hati NRM na nekibina cha neji pressure group scenarios zibiri zinkwenda kuretera General MK naza kuritayaringa amahi General MK kwara ritayaringa amahi ukitwe hawo mu gwanye no gukurikiza General MK kwara ritayaringa amahi Pierre ya treka political party oyino bwenje agaricyo wamhoze omwebembezo oyino bwenje orukwenda kuwebembera mu Uganda erikugarukaho azo wa General MK wareba General MK yija ballot paper na President Museveni akija ballot paper. This is what is going to happen. Can it go in a peaceful transition? Kandi mana kugira ngo tubatsegomu omuryejo kuguma muri unpredictability mutakomanya n'icyo cyo gukora ki hati nyo nakuletera scenarios which likely to happen. Muhozi naza kusinga ware yeja ballot paper na muzeye General MK naza kusinga and the father will willingly hand over power to the son uko wabamya abana cyo bakora ki a peaceful transition. NRM neza kubari double opposition mu government ya PLU. So NRM kandi atehindikyo hate NRM nyo nakugambira kastore bayitsimba bati buri mugeze naza kwirukanga nagaruko wamhoze NRM neja kutunga ba MPs bake abari kubasa kubari double opposition mu government ya mhoze abo ko nyoni ndeba hate NRM eriyo neza kugenda no mwebembezi na President Museveni. If General MK kwaratetse imbere political party yeneza kufronting aba candidates kwera fronting aba candidates nubaza kuwininga nubaza kutunga majority ya opposition MPs. I tell you this ntuza kutunga PLU nupuneza kuburga ho ntuza kutunga PLU nkabarida opposition government ya NRM mu government as scenarios. So ekimwabe mu ruhijo kikanki setting a foundation yiwe so h2 ni setting a foundation yihangere kugumizamu President Museveni byakoreye yihangere byo implement kandi tukwenda binagwe bityo
omwebembezi wena kwa bana ndakuritayaringa aritayaringa narondo umuntu uri kubasa kumuhereza obusinge akaguma umuyange etyo president ori kumanya ngo kwari kurigaho nibaza kumwakira ori kumanya ngo kwari kurigaho family ye neza kuba tormented president Museveni ibi akabireba nico uri kurebera basize kwebembere nsegi emyaka 40 hati yari kuza kweza eine arho arihiteke rindigira ya 14 ndigira pose as a friend, work as a spy. Okay. Pose as a friend, work as a spy. Twine network ekumire president Museveni omwebembezi for 40 years kandi yabantu bagurutse amayisho shakamba bowaz kirere kahati tuzumu your journalistic instincts reka tugobe umu that journalist niyo Gino mbuskebe ngaba atwira mu kintu iki taro kisya arako yakoze nararizo mu regions nabandi bayi frontingire kaba kwa advancing his political agenda so ecyana guru kikakigezaho gukora kikanje kitara kitane tureba no kinrizi na yuki atsibiza izoba ninga there was something beyond that ochokubanza maybe nza kushigara mu ndukhendera kigenda opportunity ya stability now aho how stability obo buri cyubwo turunye nje bra flyer maybe producer na kuyamba kutero konka I will answer your question that very question later konka na hora kugamba kwa bills Uganda ni hangarundo munonga Paulo nyenda utera makashani twaramisho ugate America America hati Joe Biden na arwana okufana obutanyagwa obutahemuka ngo batamusingo mukaruru hata ngo hati ayino mutaba no bakweta handa na wayine group nkeya MK hazaba America babatiro mu omukiganiro nhesimba Biden nhesimba mutabani konka aside ya Republican bene Trump hati ngo muri aba DP muri mu government muri mu aganaga hijo mwana hijo mutabani I mean hijo mu omugurusi you know jangu Republican kabane kwara abantu if you take chances a state power twaturi mu ihangeri ya karuru kakumanisa choice y'abantu yes do you take those chances can you afford ngo abantu mubate aganaga no mwana nishe hariho a formidable opposition ekijigarika mu kintu mu Uganda opposition bakajoro byaje jogera babiruzi ko bajya turarebe ntoreto mwana turarebe ntoreto mugurusi twanda tubareta bo ora ntoreta bo yanga ni angaro tumazo this is a very good country umahanga kundari ukwata abantu million anana mugaga mu bato mu discussion imyaka ibiri turasime ntoreto mutabani turakwenda kuno muguru narabona ntubareta oguna asinga oguna muzukira oguna muguzi oguna leta MPs 10 oguna leta mushanju as if harokaru but Paulo omunsomo omunsomo Paulo remember me so wabo ine ihangeri in opposition is serious aho honka haba iro space yoko elevating status ya candidate weno limo munonga no itaga clarity o enare mwiguza kureta kuyamanyerwe ntu muombechera buri kimwe takwenda nzuru zona takwenda confusion mito y'abantu on every policy direction every policy program kutura outspoken kugira ngo MK stands for this either President Museveni korari atari mu discussion nari kunwaro but you cannot have two people whatever ngubona bagira bagizi ba minister barwane ba speaker barwane aba barwane bena mperwa byo ngo nucleus bize abo kwa time ya who should come ejo sheme kuba ne hwakare hatukazo mu rwati noja kora kitwabaje debate kazaha issues nimba mutire time ye ya debate kwera beri kujya mu harije ekaberi yo process ya karuko ko Roma America bari mu primaries ku rugo mu state mu kazo mu ndijo hatuto kabare
kugira ngo hasinga Museveni twazari kunjiri hasinga Muhozi then cumulative tugira ngo eventually no baza twarendendera umwe tugira ngo ayitura kundi ntureto bunarabona mbese bati Paul umusoma haramwe mirimo eshatu yo kusinga yo bukuru umuriye eshatu wotaka tunyira guma you work harder yo kubanza kuba papa n'umurimo gwama n'umunsi so uri mu Kristo utakabiri papa work harder umurimo gwa kabiri no kuba umugabe wa Bongereza umurimo gwa kashaka no kuba president kandi archbishop archbishop nana koma muhanga nana koma muhanga tunka takuranganwa okurenga ihangari konka king wa Bongereza na yembera Commonwealth papa na yembera abantu miliyoni 13 president wihangari yona nana yembera abantu bona n'abanyakatolika banaki so ni imirimo eshatu kusinga yuko Paul byone bikutere mu munsi even naitwa kitu no mwana wabiko so chiriyo mu buryo kiri president kurana ndo mwana wa muzombigira yo president akona bujya ntumurimo guma kusinga bukuru no kwa president so yana ndo mwana wa president chiriyo mu bateka abantu abamwe bajya politics is influence and advantage ukukubara umuntu obweremo bukabutembera abantu ba professor umuntu mutubini ba minister tubini ba MP tubini ba ushuzo babini no haya ye project nyarwanda kwa president wa Uganda omwena ari aro omyaka nkebere nyuma kuyatwarwa mu karuhino aya project ingere atunye na kwa president nyenda kwa chairman wa NRM abakwenda kwa MPs to abamanyire abakwenda ngo chairman wa C5 samata abamanyire ugatini wayitengeza ati nyendo wa president koreka bayitengeze nabari kugira ngo muzeyi tova kumenya aha so to that extent nicheza na biru ngo bahikire kwagera MK abo kuba we obabire favored obatabire favored konka wayo rukinyi naye kandi no kwa kuba ngo favored katubere ngo bamuyambire umunyango ubataka favored no je no tafi toragamba mno bakakwata no gweta kino murwa bamuchora ngwe ishaza ngwa arika MP akoba ni general kunga kasinyire captain wa MP so he was enable bakamuyamba bakamfavoringa nguko kugira ngo MK bari bamfavoringa na utafire bakamfavoringa ngo abe MP akwa captain akayamusingire nyakushozo wi na rowani civilian unari wagenesi akaharabamba kano muramba kumuyamba bamuheraho akacweka bakahereza kashonye kishaza civilian ategeko ko n'umusakara gume kuri so kuzize politics zo kufavoringa abantu bagira imyanya y'ubwembezi batunga ejo practice twiriho president Museveni ayo sinachikora abantu bingi yachikora no mutabani kiriyo mu guteka cyo tinye n'ishomwa nacho aba that has been the practice omu government si ezaresirwe mbundu eza revolutionary government Uganda Chad Cuba president kutegeka acharagaho akazi umutabani neno mu practice Cuba akategeka Fidel Castro yaka kweruhira yarito mutabani ayimene umurumuna yayeruhira yahereza undi umuntu wahera bombe bira bakaba tabanza no kufa omuri Chad umushaka kategeka bamwita yari umutabani yazo Cambodia Hansen emyaka 3 yayeruhira reto mutabani jeno han maneti ayo nategeka yamhasiro mu ihangwe so agent one of the kirani nkunda wagizire ngo obutebekana bwa Uganda ntuwesigano habwanyuma jeno Museveni that will be our question echakabe kiri kirungi Uganda tukabe ntugesiga na nebitongwe konge bitongora hitari hat cost cost yo kujya ngo turwane se muhoza aba president nitwatwa ferwa munonga kine expensive kugira no kumureka kugira ngo azo so for that matter abuja institutions staro muhozi na aba president nanyenda tubaza twa identify icyabeiro ayo bagashatu
now our special question yawe kandi garike shoti wanjana ngo bakamba ronkinga first of all kikanche Rebeka kubi kugera ikigombe cy'ikutura kihizi na ryo mundu ikigombe ko to Ramundu MK kuchikoba Patriotic League of Uganda chiba all embracing. So I think it was a kind of PR exercise kugera ngo this is about a headless revolution. Yes. Now abashambahire time Jonah yo kwetesa no horabe boazi yakireta ntureto mwana twayenda nturetishe twayenda ntubareta babiri batire munurazo mu opposition as we talk no opposition tomorrow babiri Jonah aho kintu habashije ubwire bwo kuteka bakegogonora hoyayi mbehire first and second as we talk of no kuba opposition Jonah by konke churunji bagunyambo manyako mtukura kubinga mushiyungu aza kuja tino razimu kashina bokabisha manyenjiri yitu niye baresere turi kugamba babirebere mbene ngwenko kwe kanywa mizi yareba higure tumurangerebe ngunanywa kace enko kukwerize kunywa mizi yareba higure tumurangerebe ngunanywa kace hatumanya no mwana ataka kurebe tugamba harishe kandi yabugamba muranga konkanye bitu bikunsasa ekiri kunsasa muno yote nkusasa uwo mwana kwija no kuronkinga ibyo bintu nkani insasa ngaba kikuratire no kuba kushoma mitima yabo nkece cyesi yabe nasirwa obwata hu mirsar mbakamware myenda hada kibare bakara muntu kumwakiro mukaya wakara ida nari yempurza ingano no kwa mugisize kubi kuko bakana abanyankore bakukimanya mukazi kwato munagerwa kagwara umuntu ngwara bateho na bayi no kukunda either okwine pretense so echi kibaronkinjire nico kikusasa munonga mutuma gumye Uganda konka ekirungi cyabo baza kutandika kurwana bonga wahurumishije kuyana karetaje atomugezi naziteko kuratara nateko kuzowa MK echo masaruma basuru abaragume kuri abatari kwetegereza ahabo kubasimbo iyo nkane kumanyisa gutushime guma kuri n'icicungu mbona umuntu uraburi kuratira icicungu for the favor bana bamwita musuru naza kwa bashikire mukwijana byo waturetera ki iyo bari kwije konka mwizere naki agamani ugumwerego taraho nomwe ushimikwerekera ngo Uganda bwanyima ya Museveni ninko kumuntu ya designingira kizimbe kikuyargira kizimbe cyayemerera ka sector kace munonga actually president Museveni n'umuntu mukiri munonga yihangarita uyu kugira ngo akorire bingi umuntu wembekere kizimbe kintu mukiri munonga harico nubwo rabe yakoze mu muhango kucemereza konkayine kukirgaho tukatahama so hano horo umuntu nakugambira akachiko kacorere yeso mushanga bakana baketa sano train kandi ugugu kumwita kandi urubanjo rwamutiriho niki kiyagambira ati niza kushenya hekaro njombe kirebero bushatu yabe mazireho emyaka 20 abisirayeli bona nibagitaho umuganda baje ngo umuntu akajogano karya wana umuntu Uganda kurga nkaga nebiri byo ata hamagezije ngogu yare mwahaza hogo ngogu yare mwahaza hogo ukaro umuntu rajya ati turiyo ntonda kukibara just umwaka gumwe turetogo ninga turetogo numutuvuga nkabo kuvuga motoka kana basene kanga kangu uruhanga nabasa kutahamu urebe Daudi yita Goliath because icyo sije cyo mukugamba cyo kimwe n'umuretecho nicuma kasisi nore cyayagura so mureke kushotensi nensugo yanyu mukajibyara eri hanga rite twino nikakuzo mukutumara washika yamizi mureke kushote mukagamba mukeya wezo kashota ushoborozo nubura nagamba ngwitu imebaye kandi mukuza kuretera bono baye mbone iki kintu echo nicongera kuretera umutima mbi nico kurebera cyabasize kwa umuntu akakwate mbundo kibe mbundo za government akazo mukishaka akabaro honkebe umuntu kumwereka mwumza kuzo mukaruhuko kamwa decide injire ukucira agenda mwatire habarazo mu ntebe mwatire n'abarabo opposition ikintu cyasetingirwe turi maze kureta register ngo tuyandikise o iki kintu echo ibihama byanyu ko kuwanogamba utakamani kabagambira twari gahambeho
otaro bundo butino mundo bugume munda because mwe mutone ko mutima gw'umuntu mutone ko mutima gw'umuntu hine cyo ntiza kubaruka mukashobera abwo cyashitaba kisigwe muntu kitakubasika muntu nje basikaranga mureke kwati hanga rito mukartema tamakami atebro temga no somebody is saying nubaza kwemembera bagarike bakore makabondo kuko bari opposition abo kubikorwa yitumurunje so mwe hakana sena favor emwe direct ebitukugamba hata mwe namshangire mugume mugambe byorobi konka byo muruho mukubireba ko mishogono gareba haza kumukureba nabanyigana mukwebembera nabone bareba nanishaba ngo barwanirire yangeri founda por mu batuma ko nangambara akajya tunyutinchiriza bw'abanyayuganda nindizi bwihanga akajya tunyutinda rwanirire abanyayuganda ko nkanta kabamanya bono founda por mu bataka tsangarishire tunyutinda rwanirire abanyayuganda nkarwanirira Uganda hata mwana mukorebe nishukecho ekimwarwanirire muranze misho murebe Libya amango garukutagu ko muntakije ne birunje akagenda nabyo nje cyature Yesu karatu mutankwata untakatembere migoro tachere mbohorezo mu yorukwera abo kuba umuntu wayisigirize ikintu cyabona nkitaguka nahabwo cyo nanisha imwe bari kuteka kubagana Uganda ko munyagogwanya Uganda nense iranga yatutire mu tushemererwe omwasa kushitamira umuntu konkaranga tarekereza abantu be kubona kurenga imyaka 20 ihangantsa kuryakira imwe abandi nyuma no mukimanya tuhire yongwe kumigabira mukaga aba bana babagana nabazoku abo kundi ihangane no buteka bwari ntuza kurubaka Jonani faida gani zo wamu aba umushorizabo no mungi byabo konka imwe bakuteka teganya mu mutwaro umunsi y'agency ni mu Rwanda Masaka tubene batakuruwa ni mu Rwanda Masaka ni mu cyanja kwa no busika mutaka mazene nyakaje bato so ni mu kwabantu aba space yiyo rebe yo buri bufiteka teka kubagane Uganda y'ibwambero kubare mu atogubara ryo kubara we are you okuza force mu gitari yambara okuza no mpira tikumenso kutega kijinji aha notero mpira gwo kumanya tutine bwire bwo kujya mutse kutega bijinji nkomuze gwaho deka kumpa bro kope kibi acho ne mico mibi deka bajuse Yesu kajya tabona butegeje no bwire bwaho butegeje bwo mwirima deka bo bagirebe nkagapo bakorere mu vorongoto abanya Uganda barebe bindi batera karuru konka iki kubashaba abiba bakora ebyamanya okuronkinga ibintu byabo batemwe ibintu y'abantu barabakundire bakabahereza karuru konka batakasetinga target yo kwiba karuru no gukoresha kifuba icyo hanga takikunda okay amoni jo abashaka bakaronkinga ikintu cyabo nabagira ngo yitwe President Museveni akoze reke rukumara nitwe turukwisha twajya ngo yitwe to the Patriotic League of Uganda kandi twazana gutwaronkinga kandi yitwe tugira ngo president witu kumva kimaye gurundi MK niwe twikirezamo simwe minyeto ihanga twintorete tutkozere byitu no reba no bagarvanizing all the generation nabato hatu baseti bo bajya gwito turiya katika no shoti kandi mu atumwe FDC ero tukureba ibyo nebindi surukumana FDC tugamba ko nawe satimanya amon kutwa kugira ngo FDC ni mu focus ni Uganda ni mu yemerero ino kihura mu mutuma ese ni urunda ko ese obunabe abo nkanta kutira kukunda jana n'omuntu konkaine quotations eziri motivation eziyabiraga na munonga yabuga n'aba police teka ahihanga oririmu ozure uniform no botajure uniform teka ayihangari abanyenchakare. The biggest problem nare shobe mpango yi ochitene somwa Museveni akozire no butagambira abatabana n'abahara ngo Uganda tiye umbyara abaganise umbiye ko arakoze uruburago agenda bushe abuyinduremo abagambire ngo Uganda ne y'abanyayuganda. Uganda is not a family property or asset ya Museveni. I don't care okubarije kwena, but is not their family property. Kubaraze kubagana bagane kisozi babagane rwakitura babagane nente zibindi
batihanga bareke liyanga liene bakamabari bile kola bukunkundo ikola kunda Museveni oiko chumugambire ngu ihanga Uganda ne lyabanya Uganda. Two, we have got the challenge ya Uganda no ndenda rashomere munonga history akari aba kweta babone monarchists bakazo mu rutaro barwa n'emyaka 15 they learned nothing and forgot nothing because tine chibaye jire mbonu na Bible ne chigamba nkumure mwayambukira mutakaye boy mwarugire sure they couldn't be Museveni and his henchmen at this time waranga mukora kugira ngo tubikozire nkonkatwale tuko ijo actually yesterday Paul Biya wa Cameroon abira ku celebrating emyaka 9 na gumwe yobuto ora nawe n'umutabani Frank Biya na wari yo ariyaho na roaming ebe bikorwa koze narebishe bintu bimuterzamani niwe mugiga munongo mu Africa no wasavindira munonga kurgakinana nebira yibembire Cameroon kunka wabara levels za corruption eza na corruption scandals as family ya Paul Biya twirem they are not far away different from Uganda. Ekyakashatu you see Uganda tunekizibu buchimwe ninga bibiri basically twine about kweta milk card politicians, and I thank God the 20 years I have done my role in the political lines. Tinkajire wabowazi muntwara nko wakano nanka ningo waporo ngyo no mana nkantwara yo. I move with my head and my mind. Konkatu inabo milk card politicians. So to me, my simple definition, no nenda kuza kujebembeza munonga nabaragitware bagitwaye. The proof is for those milk card politicians. Actually abana umwana nimbirengana no mwana omucyaro yanjata at proof in fact wajesire proud. The proof proud. Hajatije ni proud restaurant. Yaba hungry politicians or the milk card politicians will go to. Hajatije proud. Hajatije proud because now we make kujimanya proud what so ejomeya aba milk card politicians basically omuntu akurwanira yanga. Take an example. He has been in the army, fine. A special presidential advisor on security. But now I fear your state house no SFC commandant aho umuntu mukatabi abakazi bakaba fero burizo. Nacyo nkitaga ngo abanza we president abone kubiyaho. Abakazi abo bakso na munonga yitorwire kampare ntebe road. Buri jese extrajudicial killings zishiyao zishwiri kungato bacho emwe tujengwa kakubita ngo azabone ko ahora atembere zikaiwawa ore tujengwa kakubita ngo abone ko sahara atembere but even but people die today now and then kure juju tukatoro discussingira umura mwasa sometimes back ubatera pasta mukabara kandi so mwara mwaika point yo kurumba kana pasta mukamutera mu special presidential manya advisor ona mazima wa president ndwara akora birahindura yanga. So abanya Uganda tuno kureba hari as I have said problem ya mani ne yokurango ojitini soma mu Museveni abihire family ye ngu Uganda nkiyanga is a family asset or a family property. So tiriya ni bukade 88 bari yoko bategi Uganda musere mu gihe timba mu mujyona mu bururu mwera kuba president mwera kuba MPs atuka ya property. Now you see you have one problem. As Antonio kujigamba umuno. Most days we think normally in an abnormal situation. Kuba zombururu ndebire where was it? Actually career WhatsApp wana nzakasi kana isumaka na nzaka kusendicha. In one direction. Which tin somwe mbi abaka makari yakurangira rudrats. Yabanza na sekutari ngweza ngai. Aho mahoro kuma mutira mukamera ngweza argai muno yitinguma. I mean, here garda abuza zargai. Icyo tikina to tukachiko. I mean, it's
it's normal sakota kine because na sekushanga oba arakaruru kashema tuwaza yeningo waza tiyarkwata but it was mu karuru and two ekitwaro mu karuru ebitwaro mu karuru n'ebintu nka bibiri ninga bishaka icyo kubanza no kusinga icya kabiri no gukora mobilization and nango wazayo okumanga ari kusinga no kusinga you stand better chances nicyo kurebera obiro bw'intu tukurwa mu karuru ukabira ngo bikonje mu byafa because naza ine kimwe kusinga uramanya naza ine kimwe kusinga so kuba kumara kwa weza zamara ko indikana ninga bamwiba ninga biragurizo mu ntubwe because atinga example yo yari yarete yisinjiro obabire yisimbere naro nabo atabwanda endings town council fakta kuza kusayininga okokora body shape yarugire because they promised him noza kusinga karuru amidst the elections hatama other forces of external forces zahindura karuru itwendi sona kusayiningira ngo arone yasinga because tukamsayiniza no kumusayininza tuyumwe gombora ta nanko mu town council tumucinjirine so ebimwe no kugira kutwiza tubiyimamisho yesu bamuntu basakutena kubidiscussinga kamnywana uto kuyatugambira ngo naza kubigamba twashora ndo I mean there are some issues eziyangeze kuguiding yanga ezitukuyimamisho tukakozesa for our own benefit. Thank you. Unganya na leta aron ni mwamrese now Juna Uganda obutebekana bwa Uganda tugwesigye Uganda yo nichi kandi Uganda yo neyo bolu benda chi ibono yenda chi upawo mwanda bakwesije no wokwenda ninga no barakwe ekikuchira yo buhango abanya Uganda tujesije no abanya Uganda barije ngo rategeke kukari buziyo jurara bari tinkukunda ngo jotorije no rategeke because ko mu Uganda yine kutera karuru wabanya Uganda baratera karuru nuwo tsheme kwesigana Uganda turi kwetengo go bashitamira mu nciko bakagira ngo makoreki ondije koreki just bakachikora bakachipuraninga turya turarirwi hano ejo ryaha bacinjiro kunoku ngo bakuriya no baronkinge yo kwija kutunamira enama nkeje namambi basisiwe cyo bashimiye gukora so omunye Uganda ashimiye kucumanya ngo president Museveni no muchemu nonga ahihangari yitu Uganda nubwo yakozere cyango ahihangari yitu Uganda konkubu nakunu buhika nubwo kuberiye nimi ekebe ngurusi intezona zibabahara ojitunda nojikunda regardless of ahibara yine so amon Uganda tugesije obare mununga bwana moderator abo kibuze cyo kironje omunya Uganda ayino kubanza yayemanye cyane tukubinga abakubuzi abantu bakemanya but am sense of feeling yangari yabo bamanyi hangari yabo baronda babinga bariya bayeta abakuba join abo abarava kwase in fact bataho that kind of resistance etakushisa byabo kureka ekutanisa cooperation nabo now abanya Uganda regime kwiza no bone kugira ngo kozere bingi ekashanga mwigisire cooperatives yazishenye hati niweriye ko bareta rasakos iranga turyesige na Noha but otakekira kwesiga ihanga na Noha abo bwira bashimye otakekira kwesiga na Noha yanga Noha riyango ryine ninga no biterwa mu Uganda harakuse akusimbire oyine nanka oyinibanja riyo butabarwa cyenda na mushanje no buhumbi 200 riyango ryine sakare bro kurutsigara ryo ruho none ubone kurisigira umuntu boy Uganda after Museveni icyo kubanza Paul hariho cy'abantu batakwa appreciating iyi government ekaretwe mbundu government y'abacunguzi government y'inkotanyi ando kwetora pensiona government z'abacunguzi
zigera ikibeta cut off point ngo president yacungwira ihanga ategeka akimara aheze bwembeza yo kundira hatandika shuransia eyabembezi kwamba kwasa batahibo bwembezi tukakireba mu ihanga ya Angola Santos akachukora omwami Lorenzo afimba mutaro Lorenzo somebody like that Rwanda tabakachikozire Uganda to akachikozire therefore esahe jiba amunajyamu n'abantu babe bar conscious abantu kweza tabakahweza kuruga hati na 2026 bwino bwiro bugufu munonga so for now amona ine embuzi biru za inenteze obwene dukai twenda gumant kore mirimo because ni turya tushomesa abana turaguza life normal nko kugana bari nko kuri South Africa bari nko ku Nigeria bari amahanga gahindura bwembezi omusingi so life normal ekitakagize no kwindura bwembezi omusingi tukacererera now echo bukitakabireho ababi no bwembezi hati because mbajyangu bakahamba Kampala iba kweta sovereign abantu obwire bukahika bakabatire mali embundu zabantu zacunguri hanga so abantu abakwasira bwembezo bakibwini because tubararesirwe karuru na noburu rubembe terwa burehe buzo so hata bakwasira ihanga obakira kwasira iki nuteko kutensa na bombo rambora obaratworeke no turagene Paulo nyoni yenda kugamba wiye hecushuba nari amuntu kugira ngo narwanira position ni norogo byakuteka te Paulo nyundi umuntu mukemo nonga tinga gambara jeno Museveni ntarga habwembezi ntumura agamani tingini no twakora abantu bakumyaka no mucyaro so abuko ba structure yihangere ringu aro president akazo mukaruru abantu bacuzi ngo kwacuzingira yazo muchaka kwa government so omuhando ngo rutantwenda kwesiga ihangere outaragisigenari ntute kuganira nabo owara atwereka ati nyayinyi hiri hangeri okundu kwa seje myaka 80 omungarezi umuza kwa muri safe nyo for me I am subdued yebye bya nyimbigarire nyuma ne mkono yawe yomberi yayi ne mkono yanje Eliete nyontegerije Museveni atore ku muhanda akabikabiya and final our guest mudachiki and I'm being realistic kuba ereka turumara dachiki biruzo kabiri so biru Uganda tugyesigye nano President Museveni akagaruraho kutora no kwabire kwarigireho burwanya imyaka 5 kitora no mwebembezi okwebembera ihangire no kugumiza munaryo ejo ndo nakukimusimira ntuzo mu mwaka gw'engumi byane na mukaga kutorana omwebembezo ndijo orikuza kugumizamu no webembezi taro kugira ngo tugyesigye noha omwebembezo we nateko kuba hawo kuba butebereza ngo ariyo kutorana nkuza kuba koro omuntu arabe mu notwira kwesigana ihangire tinyine kubanganisa abo kuba ori yajya ngo President Museveni tumugambira ati family yareke kugetagiya family ya President Museveni n'abanyayuganda ngo kuba ari abanyayuganda buru family member wa President Museveni ene right nke amonene omuyangeri nabasa kwetsimba nabasa gukora business nabasa gukora buri kimwe so kwarukurga yakagira ati nyenda kwetsimba to ine ko kumuzibira ngo kuba n'umwana wa President Museveni kandi President weno hakabere na ndashowarensi kwara humure are safe hato umuntu uri kubasa kwa safety atari mutabano wawe no okay kandi kwara ino kubasa wenjiwe nugira mutari kubasa abanyayuganda beja kucamo konkanyo nyino buhame ngo President Museveni hangeri ryategekire imyaka 80 ryayibembere imyaka 80 okuyari tebekanise no kurukuza kugumizamu naza kuba kine mu mukono kandi taro kikuza kubaho cyona ngumanya no kushikeshaga mamanya no gukora ki ya bari kutina tinasa I tell you frankly President Museveni warashikeho amashita no warayibembere oba mutabani kandi ezo scenario zibiri nakugambira nazbi zerakira kubaho so nazbi so muhozi President kwa mshiti amashita njija kamhereza and believe it or not njija kutunga transition peaceful so now ntrebo bwembeze no burgo President Museveni omungaro so finally today we are celebrating
Is it Ash Wednesday or Valentine? Definitely Ash Wednesday. Jonah, we are celebrating it today. Ash Wednesday. Boaz, waje kuzakirizo. Valentine's Day. Ash Wednesday timani chimwe. Amon. Nyekina jaguza. No kugira ngo OBs na OGs vitu ba St Peters Katukuru SS batandika kushashura kuteka kora sako erije kuyamba abeji na OBs. Actually with the sim we learn together, we save and we can save and prosper together. Thank you. Eric was celebrating it today. Eric takumai. I love that. Anyway, itu atarikira mpaka na hati arize ndagiye kumeza aramusha yitu ya katano. Mutsasirize ndagiye kwantu rebaringa nonga technical team. Rere twatushaza. Zitu nizi negisha ya katano tukantukuma. But also idandani zishonkanze bazira mpango ho atuimotsi tukabigutya mesho. Baitu nabagira ngo indide rizoba abambenda kuja kuza kimwaje kuza cyo namwakije gusa kandi nabaje gusa okubiri ngatokusho mwe bari mnonga. Tuenda kusima Amoni, tuenda kusima Boaz, tumusujia Mongolia, tuenda kusima Jonan, coming a regional panelist, tuenda kusima Birgit Magondo, orufutero muhanda Bongo Fighter from Zimbabwe Pija. Mwe mnonga ningira wesho ngezi ryare mwazi kwata ho futwa ntwenda. Otherwise tukwata n'inyencha kare mu program washesha tukore kwa hatini cyatwe batabambare ba Sky mwe mnonga. Bambare Sky na Motor Radio FM director wa Kandare ni mount ofukira kurgaho. Mwana wanje Moses from Romia gatofukira kurgaho abakore Sky mu rubindi tukaba abantu twabheza kukuzuko mbirano bo kujya tukureba TV and by the notura ko experience people are watching. Uko Paul ni cyane ngushaka ko utaka hindi. Nyina ni nyenda kuro kamera. Nyowe president Museveni omuntu ora athereze. Mwara atwembi. Nyondo kamfate woniwe ora aturetere. Nyuti nyine Mario, tinyine Majezi, abo kugira manya nyowe ora athereze. Mwenda abedi suwa umwende sefu mungarozi. Nagishikanye nabo kugira ngo. Bararo muzije mwa barinde tukarude. Ayo kwenye mwaka mpaka jisho. Yeba roka saturu. Mwe bari mnonga Erika the team.